Helo, fy enw I yw Griffiths, cyfarwyddwr gweithredol CaBan Bangor. Diolch i chi am ddangos diddordeb mewn fod yn athro yma yng Nghymru ac yn enwedig efo ni yn CaBan Bangor. Mae CaBan Bangor wedi cael ei achredu gan y Cyngor Gweithlu Addysg ac rydym yn rhedeg rhaglenni ar gyfer is-raddedigion ac ôl-raddedigion. Mae'n rhaglenni ni i gyd yn arwain at statws athro ac mae yna cymaint o cyfleoedd i chi gael swyddi mewn sawl lle. Mae gennym ni bartneriaeth prif lle mae Prifysgol Bangor, yr ysgolion gorau yng Ngogledd Cymru a'r gwasanaeth effeithiolrwydd Gogledd GwE yn cydweithio yn agos iawn. Mae'r partneriaeth yma wedi arwain i motto ni, sef meithrin athrawon fori gyda'n gilydd. Paratoi gweithwyr y dyfodol efo'r sgiliau a gwybodaeth eitha mwyn gallu addysgu y cenhadlaeth o'r pobl ifanc ar gyfer y byd fydden nhw yn byw ynddo fo. Mae tystiolaeth byd-eang yn ddangos bod athrawon newydd eisiau dyfnder, gwybodaeth theori a sgiliau crefft ystafell dosbarth wedi plethu. Rydym yn ddarparu hyn mewn partneriaeth efo'n ysgolion, sydd wedi hefyd datblygu fel sefydliadau sy'n dysgu, i sicrhau fod yna mentoriaid o'r ansawdd uchaf. Yng Nghymru, mae'r system addysg wedi cael ei ddiwygio. Mae hwn yn cynnwys sut dyn ni'n hyfforddi athrawon y dyfodol i darparu cwricwlwm sy'n cyffrous a ddifyr. Mae proffesiynoldeb wedi cael ei rhoi yn ôl i athrawon, i gynllunio, i ddarparu ac i myfyrio a beth sy'n gweithio'n dda i bobl ifanc ni heddiw. Heblaw am y llwybr amlwg i fewn i ddysgu mewn ysgolion, mae nifer o'n graddedigion ni yn dewis i gyrfeydd eraill, fatha gwasanaeth ieuenctid neu'r gwasanaeth cymdeithasol. Mae hefyd nifer yn creu busnesau annibynnol. Mae addysg yn cael ei weld fel y gwasanaeth cyffredinol ac yn hawl i bob plentyn o gwmpas y byd. Mae hwn yn rhoi cyfleoedd i chi gallu trafeilio yn rhyngwladol ar draws y rhwydwaith o ysgolion byd-eang. Mae rhai eraill yn dewis dod yn ôl i addysgu'r ac yn troi yn ymchwilwyr yn ffeindio allan sut mae plant yn dysgu, sut mae plant yn datblygu ac yn cyfrannu at y gwybodaeth. Mae'n wir i ddweud mae fod yn athro yn agor cymaint o drysau i chi. Mae gan Prifysgol Bangor traddodiad hir a balch o fod yn ddarparwyr addysg yn ymchwil i athrawon. Mae o'n brifysgol lle mae ymchwil yn arwain gyda nifer y pwyntiau unigryw. Mae ein rhaglenni ni a'r prifysgol yn maint lle mae pob myfyriwr yn cael ei nabod gan y staff darlithio a'r tutoriaid. Rydym yn falch iawn bod ni'n ddarparu gwasanaeth cefnogol, gofalus ac cynhwysol, lle mae iechyd a lles pob myfyriwr yn blaenoriaeth. Rydym yn falch o'n iaith a'r diwylliant Cymraeg, ond rydym yn croesawu myfyrwyr o pob ran o'r byd. Rydym yn cefnogi pawb i ddeall pa fath o beth ydy o i fyw, i ddysgu ac i gweithio mewn gwlad dwyieithog. Mae hwn yn cynnwys rhoi myfyrwyr pob cyfle i ddatblygu eu sgiliau iaith Cymraeg. Bydd wrth gwrs yn anfodol os ydyn nhw'n bwriadu dysgu mewn ysgol yng Nghymru. Mae Prifysgol Bangor wedi cael ei sefydlu ar y ffin Parc Genedlaethol Eryri ac ar peth o'r arfordir gorau ym Mhrydain. Mae'r Prifysgol yn sgorio yn uchel iawn ar gyfer ei ddarpariaeth allgyrsiol, sydd yn andros o bwysig i profiad y myfyriwr. Beth sydd angen arnoch chi i ddod yn athro? Mae'r rhestr o rhinweddau i fod yn athro wir yn eang
Fel y gwelwch chi o'r slaid, fyddwch angen sgiliau feddal a sgiliau caled, a ddim ond just sgiliau ar gyfer pedagogi na ar gyfer gwybodaeth, ond fyddwch chi angen sgiliau emosiynol i creu perthnasau gyda y pobl ifanc. Byddwch yn datblygu'r sgiliau yma trwy gydol eich gyrfa, a fydd o byth yn dod i ben. Ar nodyn ymarferol, fel israddedig, fyddwch chi angen tua 120 pwyntiau ICAS, ac o leia gradd B mewn iaith a mathemateg a gradd EC mewn gwyddoniaeth TDI. Mae CaBan yn gweithio mewn partneriaeth gyda ysgolion arbennig ar draws Gogledd Cymru. Mae ymchwil i fewn i bartneriaeth addysgwyr athrawon yn ddangos fod partneriaeth yn rhoi athrawon ar siawns gorau o llwyddo i fod yn dysgwyr gydol oes ac yn athrawon myfyriol am ei ymarfer. Rydym yn gweithio yn agos iawn gyda chydig o ysgolion arweiniol, pwy yn ei tro yn cydweithio efo nifer o ysgolion rhwydweithiol mewn hwb. Efo'n gilydd rydym ni'n cyd-creu ein rhaglenni i sicrhau bod athrawon ifanc yn cael cymysgedd o theori ac ymarfer sydd yn digonol. Mae ein rhaglenni ni yn cael ei arwain gan tystiolaeth o'r ymarfer gorau o ar draws y byd. Erbyn diwedd y rhaglen, bydd yr athrawon cysylltiol yn deall bod yna gwahanol egwyddorion o pedagogi sy'n gallu cael ei ddefnyddio mwyn sicrhau fod pob ddisgybl yn dysgu yn y ffordd gorau posib. Mae'r proffesiwn dysgu yn un cymhleth iawn, a rydym yn anelu i ddatblygu myfyrwyr myfyriol sy'n gallu gofyn cwestiynau am ei addysgu nhw eu hunain trwy gydol ei gyrfeydd. Mae ein gweledigaeth ni am athro CaBan Bangor yn cael ei ddangos yn y ffilm byr nesaf. Mae gan CaBan Bangor gweledigaeth glir ar gyfer addysg gynhwysol i athrawon. Bydd hyn yn helpu datblygu athrawon rhagorol i'r dyfodol. Mae'r motto, meithrin athrawon fory gyda'n gilydd, yn adlewyrchu datblygiad athrawon mewn partneriaeth. Mae gennym ni gweledigaeth glir ar gyfer addysg gychwynnol athrawon, a rydym ond yn recriwtio unigolion o'r ansawdd uchaf. Unigolion sydd wedi ysbrydoli i ymgymryd mewn dysgu gydol oes. Athrawon cysylltiol sy'n deall y ddolen rhwng theori ac ymarfer gwych yn y ddosbarth, ac wrth gwrs yn gallu helpu ddisgyblion ar eu daith tuag at y 4 diben addysg yng Nghymru. Mae ein gweledigaeth ni yn tynnu ar y tystiolaeth yn yr adroddiad yng Nghymru gan Proffesor John Furlong, sef Dysgu Athrawon Fory. Am mwy o wybodaeth am fod yn athro yng Nghymru, edrychwch ar ein wefan www.caban.ac.uk. Diolch am gwrando heddiw, a mi fydda i a'r tîm yn edrych ymlaen i cwrdd â chi yn y dyfodol agos. Hwyl am y tro.